el Omniverse Man. Muy bien. Él murió por el Android B1, como se puede ver aquí. El Android B1. Él tenía poderes de hacerse tan ligero como el gas o tan duro como el... ¿Cómo se llama? Un agujero negro. Él murió contra el Android 1, ya lo dije. Pero es una muerte extraña, porque si se podía hacer tan duro para que el Android no lo mate. ¿Qué pasó? Eso lo voy a dejar para otro video. Física tenía poderes mentales de telequinesis y era la segunda más inteligente. Ella fue eliminada por el Android P1. Se dice que ella fue la madre de Síndrome. No sé si es verdad, tampoco no sé si no es verdad. Sé que ella murió contra el Android P1, como podemos ver aquí. Pero no sé nada más de ella. Eversy también tenía poderes de telequinesis, también podía ver el futuro y era el super más inteligente. Tal vez no era tan fuerte, pero espera, de que llega la parte. Él fue uno de los. Él se dejó ganar porque él vio de que su propia muerte, de que él iba a perder contra el nivel B1. Pero no sabemos si él podría haber ganado. Él vio el futuro y vio que perdió. También vio cómo perdió Síndrome y el robot, los héroes que mataron al robot de Síndrome. Este es el último que muere por el Android B1. Macroboost fue el primer super y también el más joven de la época en destruir un Android. Él era el más joven y estudiante de Eversy. Y él tenía poderes de viento, podía crear tornaditos de viento, etc. Aprovechó de que el Android no tenía rueda y no sé sinceramente cómo destruyó. Sé que lo mandó a volar y lo destruyó de alguna forma con sus poderes de viento, pero nada más. Macroboost pierde contra el Android B2. Este Android ya tenía más agarre y ya podía matar a más Android, más supers, porque él le ganó y lo mató en el lugar donde tenía claustrofobia. O sea, no, claustrofobia no, es una fobia en los lugares chiquitos. Por si no lo vieron, es este que está aquí. Falange te podía crear gritos muy fuertes, como también el poder volar y otras cosas, creo. Fue vencido por el Android B2 y, dato curioso, era más débil que Macroboost, por eso perdió contra el Android B2. El Android B2, este sí sé su muerte, le arrancó la mandíbula para que no pueda gritar y después lo mató de alguna forma. Chicos, esta no estoy segura de que fuera matado por el Android B2. Ustedes díganme en los comentarios. Digo que Dynaboy tampoco fue matado por el Android B2. Ni siquiera mató al Android B2. Murió por su capa.
Bien, murió quebradura de cuello con su capa. El que vence al B2 creo que era... No me acuerdo. ¿Qué vamos a ver? Hypershock creo que mata al B2 y al B3. ¿Saben? No me acuerdo. Hypershock ganó al androide B3 con su golpe de terremoto. Un dato que no dije, que me olvidé de decir, era uno de los super más fuertes. Sufría graves dolores de oreja. Cada vez que hacía un terremoto, tenía un mal carácter y era alcohólico. También tenía un jetpack en la espalda para poder volar. El Midroid B2 ya tenía más agarre, y aunque él diera tantos golpes, en un momento el Midroid B4 lo acorraló y lo dominó. Dígame si Agopeu también es matado por el Midroid B4. Yo creo que sí, pero no estoy seguro. Y Blistman tampoco estoy seguro. Testarrayo no. Testarrayo también murió por su capa. Se le enganchó en un misil y salió volando y explotó. Ella fue matada por una turbina de avión. Se enganchó su capa también. Testarrayo sé que mata. Testarrayo. Telescopio sé que destruye los Midroid B4 con su visión láser. Pero no esperaba de que el Midroid B5 era más resistente. Él logró escapar cuando tenía una herida muy grave, o sea, una herida mortal, y puso la contraseña de síndrome, la contraseña crono. Por si acaso, él era un abogado y defendía el derecho de los super. Esperen. Dígame si Stormicida también fue eliminado por los 9-5. Dígame si fue. Baba Jack sabemos que destruyó a 9-5. Hay una teoría de que esta de aquí es la asistente de síndrome. Y acá el Midroid B5 fue destruido por Gamma Jack. Pero cambiaron las cosas con el Midroid B6. Él tenía radiación controlada y radiación gamma. Destruyó el B5 con eso. Y volaba con su misma radiación gamma. El Midroid B6 ya controlaba su radiación gamma. Él se burló de síndrome antes de ser destruido. Black Note tampoco sé si es que es derrotado por el Midroid B6. Pero Plasma sé que derrota al Midroid B6. Tampoco sé tanto de sus poderes, así que esto lo vamos a pasar. Mira si Metaman también destruye el B7. Sinceramente no sé si es verdad. Y Mr. Increíble obviamente destruye el 8. Y si no fuera por síndrome, el B9 destruye a Mr. Increíble. Sigue vivo, pero si no fuera por síndrome y su sermón, Mr. Increíble ya no estaría con nosotros. Porque el B9 ya le gana. Fin.